Awalnya sih memang bukan coba-coba sih, pernah dengar juga, pernah lihat juga saya satu artikel gitu, katanya kalau orang batuk yang lama susah sembuh, coba kan si kulit jeruk. Akhirnya saya coba nih, karena kebetulan kan yang saya punya kulit jeruk dekopon, dan alhamdulillah qadarullah sembuh gitu waktu itu. Pernah coba juga, berarti memang ada khasiat tertentu ya yang terkandung di buah dekopon ini. Kalau untuk buah jeruk dekopon lokal ini cenderung memiliki ukuran yang lebih besar. Beberapa kali saya panen gitu ya, yang masuk ke market itu memang ukurannya bahkan ada yang lebih dari ini, ada yang sampai 700 gram, ada yang 500 gram. Yang masuk market itu rata-rata di antara 400 sampai 600 gram itu rata-rata. Di Pangalengan kebetulan yang saya garap itu ada sekitar 4 kebun. Masing-masing kebunnya itu ada yang sampai hanya sekitar 200 tumbak sampai ada yang 1 hektar.